IFM News Live Report. Idol Shanti Papi, please come in. Natay, di manon iti agtawan ti Pito, Babai, kalpasan na napasamak apan Nadungpar, kanya na ti may nga SUV, pick up iti agarup alas 6, Jess. Iti malam iti Enero 16, 2026, Idiay Barangay Uso, Suyo, Ilocos Sur, naig daytoy minaneho ti agtawan talupulo ket talo. Aminero a residente iti Togon Benguet. Pasar ti investigasyon, nagiti kaming ti Suyo Municipal Police Station, ti biktima ket ti inana, ket nakalugan da iti tricycle, ket idintabi mabati inana, ti biktima manipod iti tricycle di tamete na si Murot daytoy abin mabaket dagos abin malasyo iti kalsada nga saan na nakita iti inana nga ison ti nakadungparan iti agpalpalaod nga SUV. Naipan ti biktima iti Ilocos Sur District Hospital Tagudin gapo iti sinagaban nga donor ket naideklara nga dead on arrival. Kabayatan na naipamed iti kustodya ti Suyo Municipal Police iti nagmaneho iti pick-up. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi. Tata Carmen.